tvöfaldur þrír stærri. Já, þessi spjöð, það má ekki kasta í þetta. Það margir svona. Það gerir leið til, það er leið til, ég pústa það. Stóra átján. Það heitir ekki þennan átján, það heitir aldrei Nei. Hvað kemur til? Ég er alltaf annað að með þér í óraskipti núna. Já, þessi tveir, hann ætlar eftir að tengja. Nú. Ég á Bjási fyrstu leikur. Já, ferðu ekki eftir það? Eða ferðu eftir þessu? Eða stundu ferðu eftir blaðinu? Já. Það lítur út sem það. Þú varst með síðast? Já. Aldrei unnið tvisvar í röð, sko. Styttist í það? Bara einu sinni? Einu sinni í röð. Smá Lucky Charm? Nei, Jú. skott. Það hlýtur það. Senda sólskínu. Senda sólskínu. Kastið inn í beinni. Tune in. Gef mér shoutout. Komment á streamið.
sem að töluna hittir svo illa á þá var alltaf bara einn leikur í gangi. Þannig að við þurfum að vera svona þokkalega þolinmóð með þetta allt saman. Það er bara sportsmanship í þessu. Áttum ekki ákveðin að taka völdin yfir hérna í þessu. Þeir falli vinir hérna. Og við, svo sagt að við erum með hérna sunnlendinga með okkur, uppbyggingar. Það er alltaf mjög heimileg stemning í okkur hérna, það er aldrei neitt stress. Ef það er eitthvað vesen, þá leysum við það bara í rólegheitunum, það er aldrei gerst. Þannig að þegar það kemur eitthvað upp, þá bara ræðið samt við okkur með að dabba það eitthvað, eða eitthvað sem við erum ekki sátt með. Við bjóðum ekki, eða það var náttúrulega planið að bjóða okkur pítsu, það kemur það bara í ljós. Ég er ekki nú með því, já það er alveg um svo, jú, það verður pítsu líka við. Þá bjóðum við bara upp á pítsu og við það er bara í boði bílita dós. Þeir eru að kaupa drykki sjálf. Ég riðlarnir eru hérna. Svo prentaði ég líka út leikina og skrifaði þá sem ég að skrifa. Það eru einhverjir sem enda í því að skrifa oftar en aðrir og einhverjir sem lendi að skrifa tvisvar í röð en þeir skrifa þá vel ekki í byrjun. Davíð ákveð þetta og svo er þetta sagt. En það skrifar engin leikinn á hann að spila? Það skrifar engin leikinn á hann að spila. Þannig að það er þannig. Og í riðli A og okkar maður þar Pétur Úðrik, Steinþór Már, Gísli og Davíð. Þeir eru á spjalli Davíð hvar? Út í horni. Í riðli B þá erum við með Guðmund Val, Jason, Óskar Jónas, Friðrik Gunnars, Ágústa Vilbergs. Veit ekki hvað spennandi er. Í riðli C þá erum við með Kamil, Valþór Atla, Ótt Svan, Steinunni, Jón Ottur. Síðan í riðli D er að Viðar, Björn Andri, Guðmundur Óli, Snæbjörn Ingi og Hjörtur Geir. Já, ég gleymdi að segja það. Þá sem er fyrrnefndur fer að velja cointossið og síðan er búllað. Og það er búllað svo líka í 8. Nei, búllað í 8. Sögðu þeir vildu hafa það. Við erum ekki ákveða það. Við vildum hafa það að gera. Það fyrrnefndur þá? Strax komið. Ég vil okkur á að leggja út. Það er alltaf teils. Já, svo náttúrulega gleymdi þess að það er 15 umferðir. 15 bílur verður svo til hálfs. Sérðu hvað er stór? Já, langstærsti rétturinn stökk. 33. Þú erum að snúa. Set sér í 38.
Hvernig snúið skjöldinu? Þetta er stærsti reynsinn. Þetta er bara stór. Þessna vann ég í gær. Ef ekki að setja hann. Þessna vann ég í gær. Hver er búinn að skemma? Það er verið 20 reyndurinn. Já, það er mann. Hérna, var ekki betur múið að velja? Ég ætla að velja Hens. Hens? Já, ég veist hvað það er á. Byrja hann að húla. Er ég átni heitir eða? Já, eða þú veist. Er ekki húlaði? Er ég leikur einu og er ég að fyrir eða já? bolla fyrir? Það bollaði hóta. Það er að hafa það. Húlaði fyrir og? Ekki spyrja mig. Ég nefndi ekki að. Ég framleiði út frá. Er það ekki? Ég held það. Á við fyrir það. Við ákveðum að vera ekkert að skipta okkur að þessu, skipta okkur bara að leggja okkur að þessu. Það er sko þú dómari. Það er Björn Andri. Ég er alltaf valinn Björn Andri.
142. Þrátt fyrir þetta. 67 skorar.
Núna.
Ég verði að bara búla ekki. Ég er bara klárið það. Já, ég er klár.
Svo ég bara var svo fastur 26 á sóknum. Já, já. Nee, 18, 26, 26 plus 7. Oh, je 60 kilo.
bara sem að sé hérna kannski 10 kíló bíl. Það er ekki svo lengur inn. Já, loksins hann. Það er fætt á fyrir. Hvað er að gera þetta? Það er engin ásökun að vera ekki tilbúin. Hets. Heyrðu Unus. Björstu nær. Já.
16:25. Þetta er 19
16,6,6. Var þetta ekki 88? Á ég ekki 30? Ég er 33 og ég fór í 3. Ég ætla að skilja þetta 16. Þú veist allavega í 3. Ég fór í 3. Í seinustu. Já. Þá átti ég 33 eftir, sko. Mér finnst... Þú veist ekki 60 og 15. Nei. 60, 15, 75, 78. Mér finnst þess að fara í það, sko. Þess að var í þessu. Æ, 85. Sjö gerðir svona. Já. 33, 40. 38. 33, 40.
Skyndir samt í því. Það var hryllilegt. Komst svo slæmur inn í seinna hálfleikinn. Náði samt marki. Óvænt. Já, hann tók svo yfir eitt. Eftir nokkuð þær, veistu hvað það er? Alveg. Þetta skiptis. Það er bara sem ég segi. Nei, já, sorry. Cool. Yes. Er ekki Björn nær?
55, já. Ja, hier. 25%.
Let's go. Ég kastaði á 33 pluss 16. Ég fór í 9. Ó, fyrir ekki. Og svo fór ég innfyrst í heitinni svo. Ég var ekki bara vá, skildi ég eftir því. Það var ekki skrið.
strax. Ekki strax. Þannig að ég er svona að spá í svona 17 áttur í marki. Var að spila bara verk, sko. Já, mér langar. Ég margar. Hvernig nafnir þér? Mér langar sem þrjá breytingar. Mér langar að breyta á því Ég finnir þetta. Já. en ég get náttúrulega bara gert eina. Tvær. Það er bara ein, Það er það. það er bara ein frí skipting í viku. Já, ok. Það var bara 3 ára viðbót og svo er ég klár. Þú getur geimt skiptingu, segjum að þú myndir ekki gera skiptingu núna og áttir 2 í 3. viku. Það er bara ói mitt með líkt. Þetta er vanlega. Ert þú með þig? Nei. Ég er ekki í þessu. Ég kann ekki á það, ég Búlla. Já, búlla. Nýhurinn. Það er ekki bara hlifið liðið. Jú. Þetta er það. Þetta er rík. Það er í þetta. Nei, það er ekki myndið mála núna. Átti hann samt ekki að byrja? Jú. Já, það er það. Þetta er gaman. Svo vanur að labba þarna eftir að spila blöss. Það er... 24. Jesus. Sextíu og átta, 71. Nei, 81. 81. Sundla sem. 37. Já.
86. Ja. Þessi 5. 65, 70. Og 4. Já, 74. Er 50. Ertu að tala 170? Það er skellt í smækka.
50, ekki 50. 36, 50. Jú, 18. 50. Nei, hann skoraði 50. Skoraði 50 sko. Jú, já, 36. Jesús. Sextíu og fjórir. Just 39. Já, ég var 38.
47. Sett inn 37. Áttur ekki 40 eftir 45? Já. Nei, það átti. Þú áttir 80, þú áttir 85, þú veist Já, 45. fór einn og svo svo. Jó, ég ætlaði að skauta Já, okkur. ég var um þetta að pæli. Það er bara... Fór og vart einn, fór svo niður sjö. Það er aðeins. Ég ætlaði að taka einn til. Það er 1,60 svo er það. Það er rauðið mig. Ég er búin að vona að þetta er svona rauðið mig. Þess.
6. Er ég hér? Það var 6 töflar í útsetningum. Þetta er það. Get ekki rétt að lága tölur. Það er bara í 60. He's on.
En ekki mikið. Ég var líka með það. Snæbjörn, þú mátt velja. Það er vinsalt búið að vera hets. Heads. Já. Þú velur það. Já, það er búið að vera fyrir þessu. Gefur tekst. Þá byrja ég að bjóða sömbúla. Jú. Snæbjörn. Vil læsa hana?
sjálfur fyrir að efast sem er ekki sér.
Nei. Einn 809. Ekki nöðstó. Hvað er það? Já. Þessi? Já. Gæði koma. Frammi. Er samið? Nei. Gummi, touch. Heads it is. Hann valdi sjálf. Bara ertu tilbúin eða? Já. Hvað sem er það? Ég er búin að hafa. Gummi, ég byrja. Já, já. Ciao. Heads. Gesturinn er. Þetta er skrúa.
57. Sex gerðir. Yes. Það er ekki bara 40. Nei. 87.
Óla? Snæla? Nei, þú varst. Ég var það. Já, þú verður að. Snæflutningi byrjar.
Hann er með takkomur. Hvernig lendir í öðru sæti? Og er Bjás. Ég fekk ekki dólar. Það þýðir ég vinn bara. Ég get saman með Ég skal skrifa Gústafi. Herru, það er útslátturinn klár og það er best á 7 og hérna svo er ein regla að það er regla allir þeir sem tapa nema þeir sem eru með börn með sér þeir mega ekki fara heim. Ég er með 13. Sem eru yngri en 16. Já. Þannig að það er regla að fara að sofa eftir skólanum þetta. Herru, á borðið hérna 7 er Kamil og Frikki. Hvað er það að skrifa? Svo erum við borðið 8 Steinþór, Björn Andri. Tristan að skrifa? Nei. Ég er að fara. Nei, þú ert að skrifa. Svarið mitt er á leiðinni. Það mútu að fara að skrifa. Nei, ég get það. Pabbi spurði það eftir. Herru, svo erum við Óskar og Jónas. Svo erum við með Guðmund og Ágústsson. Ég skrifa. Svo erum við með Davíð og Guðmund Ólaf. Það er Frikki. Hittu upp á rétt spjallið. Lítar að skrifa. Það er þessi drastmjölu sín, sko. Það er rosalega. Ég sitt ekkert eðla neðarlega. Lágur í stól. Já, byrja. Herru, það er bara
Viti, það er sömu reglur, ekki bara? Jú, það er þessi 7. Já. Stubbur að velja. Ég tek alltaf heads. Hits. Hvað er Kamil? Kamil er auðvitað að leiðinni bara. Gullu dóta. Gullu dóta. Já. Það er Elbjás. Hálfur sigurinn í út. Heads. Og það er skottið. Skottið vinnur. Skotti. Grímaður. Grínmar. Það er... Hvað gerir aftur tveis? Ég ger ekki þetta. Já, ok. Tjútjú, 83. 82.
60 eftir.
77. Sjötíu og fjórir, 77.
þið þegar þeim? Hver með nýja kaststíl? Þetta ekki verra en venjulega, sko. Hvað með fyrst ég er að gera svona þegar ég er ekki að það er ekki næstu vandrar í dag. Þú fólir bara ekki að skila vel. Bara öll í hjúsinu fyrir.
26 þetta er 23. Kláraðu ekki? Við erum núna heimta steini. Kóngur. Þetta hefur ég alveg. Þú ert að velja? Haus, segir hann. Það kemur Halli. Þú byrjar að búla. Guðmundur nær.
fyrir öll. Já, hún fór hana frá full. Ég vilt að þessi fram með hana. Gangi í guðsnokar.
Talking heads.
Kijk, je moet wel even goed gedaan. Ik zou dat.
búinn, allir heim. Það var alltaf fleiri leikir en ég. Já, annars það er hvernig það. Ekki taka bara? Jú. Það er ég get ekki breytt um, það vil ég hafa bara næsta það sé bara þig. Nei ekki? Jú, ekki. Nei, það er alveg rétt. Já, ég veit það. Það er hans akkillesarhæll, hann er alltaf... Já, og svo var alltaf hérna það að gera, þannig að ég sá þetta alltaf. Ég var einskotið á beinið þegar það var farið, sko. Já, og þess er við líka. Það er greinlega kættismann. Veistu, þú vinnum að labba þau. Pizza Bruschi. Maar hij is in de sector, maar het kan niet. Dat is de lekker dus in alle shit plus. Wordt dat echt zo shit je kommer. En ég veist, samt ég er alltaf við mér sko til að það er allt vola stöðu á bílum en bara því nægir skora. Hann ítt á það, þannig að það er alltaf klárt.
Sannlega. Ég vil hens og gera vönd, vinna til að tala þessar. Nei, ofta. Það er hedge kemur yfirleitt alltaf, nema núna. Þú erum bara gula. Það er grænt. Og það er rautt. Hann mitt er nær, þú ströður. Já, mér finnst það. Já. Sama gatt. Ef við getum ykkur heima, hættu. Já.